Í síðasta þætti af óvissuferð kynntum við nýjan hóp til sögunar til að keppa sín á milli í fjölbreyttum og dálítið óvenjulegum þrautum. Keppnin fer öll fram í Húnaþingi vestra og fara fyrstu þrautirnar fram að Reykjum í Hrútafirði. Reykir þekkja margir sem hafa farið í 7. bekk í grunnskóla. Þar eru reknar skólabúðir á veturna og koma krakkar allstaðar af landinu og eyða nokkrum dýrlegum dögum saman. Margir tala jafnvel að skólaferð þeirra á Reyki sé eins og minnistaðasta frá grunnskóla árunum, enda upplifun sem margar hjá mörgum upp af unglingsárana. Liðin sem nú etja kappi eru parið frá Sauðárkróki, Sigrún og Hrannar, vinkonurnar og spilafélagarnir frá Hólmavík, Kristín og Ásta og akureyska parið Hörður og Freyja. Vinkonurnar hófu leik í síðasta þættu og náðu ekki þeim árangri sem þær vildu ná og þá var komið að akureyringunum að rifja upp gamla takta úr 7. bekk. Þá bara teljum við niður. 3, 2, 1, af stað. Ég man eftir í ennþá þegar ég var krakki, sko. Þá var, ég var alveg svona allt í lagi íþróttamaður en ekkert rosalegur, sko. Og við vorum alltaf í einhverjum íþróttum hana og ég fekk svona flashback. Bara, já. Ég man bara eftir kvöldtökunum. Hvað, fyrst var þrautin var hérna að svippa yfir, sem Hörður ætlaði bara taka í 5 hoppum yfir. Tókst ekki alveg. Koma út með þessa hörnja. Má ekki hengja þá bara. Herre, koma svo. Það merja þetta. Já, mjög skemmtilegt sko. Þú hafi klúra pínu hann í herra treinu sko. Þessi sleipa buks. Það eru bara látið að skerast inn í, þetta er ógislega vant. Ég heldur sér það vinna. Bara hægt og rólega lengja skrefið. Rítá í axlinn með þetta, koma svo. Flott, Freyja, áfram. Svona, já, áfram. Þau eru náttúrulega sveittist allir. Ég er bara mjög ána með þig. Já, sem leiðis. Það var flott. Bara, gim, fatt. Hún finnst svo geðt allar að slettir að gera þetta. Hljóðum að rústa þessu. Eru þið að verða klár í þetta? Jú. Við erum klár. Náðu það að læra eitthvað af þeim hérna á hann? Veist það ekki, allavega stellingarna kannski, útfæra þetta, betur. Já, útfæra stellingarna. Betur. Já. Nei, ég bara horfði. Nei. Er þið fegin að voru ekki fyrst? Já. Hvernig er keppnisskapið? Bara, já. Þetta var, við höfum þetta. Haldið þið náum betri tíma en þær? Já. Spurning. Ekki spurning, heyrðu. Þá held ég að það sé ekkit annað í búði. Heldur en að þið leggja af stað eftir 3, 2, 1, af stað. Úps. Getur þetta? Já, fæntis. Já. Já. Áfram, hrannar. Koma svo hrannar. Áfram með þig. Já. Hey, hver kvartningi mín? Koma svo. Koma svo. Sér, ég labbaði eins og þú, sér. Herðatrif var nú ekki alveg að hérna, gera mér gott, sko. Ég heldur blaðran, sko. Upp með þetta. Æ. Ekki niður. Upp með þetta. Æ. Æ. Yfir í fyrstu tilraun. Ah. 3, 2, 1 og spýta. Yes. Alveg, þetta glösma. Hei, ég ætla bara aldrei að koma með blöðru. Blaðra var langar, veist. Ég ætla að... Styrull. Herðatriði ætlaði að geta festast, sko. Já, fyrir þetta að herðatriði meiðir að geðveitt stingist inn í beinun á manni. Jæja, hvernig haldið þetta hafi gengið? Unu, klála. Þetta
það sé ekki mikið bara á því alveg. Já, ég held að. En hver haldið það hafi verið öðru sæti? Við getum allan að sagt ykkur að parið í fyrsta sæti fékk 10 stig og það frá Akureyri. Í öðru sæti með 5 stig Hólmparið. Og króksararnir eru með 0. En við vorum geðutt glöð að hafa unnið fyrstu þrautina. Þannig þá fengum við 0 stig. Já, það fengum núl stig í fyrstu þrautinni. Svo er næsta þrautin. Og hún þríþætt. Við byrjum á því að það munu, við erum ekki búið með blöðrurnar nefnilega, því við sáum að við elskuðu blöðrurnar, þannig við ætlum að halda áfram með þær og það verða tvær blöðrur sem sikkur liðsmaður ná að halda á lofti. Þið ætlið síðan að klæða ykkur í föt, pils, hárkollu, frakka og hatt á meðan þið haldið á lofti. Þegar þið eru búið með þetta hérna inni, þá hlaupið út, finnið bláa tunnu, þar sem stígvél, þegar það kastaði aftur fyrir ykkur, þegar með ráða hvernig en bara aftur fyrir ykkur, onni tunnuna frá þeim stað sem stígvél á. Síðan á hinn sem ekki gerir stígvélakastið, hann á að snúa sér í 10 hringi og kasta síðan körfubolta í körfu. Eru þið klárir í þetta? Hérðu, þá bara kýlum við á þetta. Hver ætlar að rústa þessu? Þið verða að gera eitthvað núna, sko. Ég tek stígvélin. Ég tek körfuboltan. Og líst ykkur eitthvað á þetta? Skiljætt. Við verðum að hafa þetta hjátt skytið. Þá byrjum við eftir 3, 2, 1, af stað! Haldi upp blöðurum, klæða sig föt. Klæða sig föt, já. Að klæða sig föt og halda blöðru á loft á meðan ekki á allra færi, en fyrir sögkrækningana reyndist það lítið mál. Það gekk mjög vel. Já. Hákvæðla. Thank you. Hæ? Og góð. Natur. Að finna bláu tunnuna var hins vegar töluvert meira mál, enda útisvæðið á Reykjum stórt. Eftir nokkra leit fundu þau þó tunnuna og þá fyrst byrjaði flóknasta verkefnið í þessari þraut. Já! Vel gert. Sama, alveg. Komum svo. Aftur. Það er lengur þangað. Aðeins leika. Ok, að vindur og regnum með vindi. Ok, aðeins leika. Ég sé það. Já! 6, 7, 8, 9, 10. Og 12. Slæka bara á. Sjö, átta, níu, tíu, vanda sig, æfa, nýða, stoppa, nýða, niður, fljótt, átta, níu, tíu, vanda sig. Nei. Vanda sig. Farðu nær. Já. Vanda sig. Boltinn fór loks ofan í og þrautinni lokið á tímanum 3 mínútur og 48 sekúndur. Þetta er geggjulega. Það getur verið mikið verið alltaf. Þá var það hlutverk vinnkvennanna að slá þann tíma út. Eru þið tilbúinir í þetta? 3, 2, 1, af stað! Þú segir það og vilt hjá. Skiptum hendi. Lekkum við hérna. Búnar! Rámsælið, hér, þurr hér. Ég veit ekki hvað hún er. Herðu, þarna. Herðu, nei, þetta inn í sundlauginni. Það tinnan!
Ég kíkja fyrir endan. Ekki byrjaði leitin vel hjá hólmurunum og höfðu þær því aðeins 40 sekundur til að klára þrautina ef þær ætluðu sér að eiga möguleika á að vinna. Það hjálpa mér ekki neitt. Sara! Já! Öllu til Sara! Já! Við höfum aldrei verið með stíðuleg kannski spila klubnu. Vó! Það þarna að fluga sem ég get þarna að það nýnda klubnu. Nei! Fókus! Já! Einn, tveir, þrír, fjórir, fimm. Ég verð nú að viðkenna að ég pínu ána með hérna, þrautinu með körfuboltan og klæðis í fötinu það. Við áttum það aldrei góða einkomi þar. Sko hún átti rosalega góðan kafla þar sko. Ég svona kom gulustíflun fyrir rest en... Við fórum hann. En ég held að tryggja af algjörlega verið það að snúa sig svolítið hægt í ring, hitta boltanum honni og svo skulum við dræða það sem gerist í framhaldinu. Þetta var gott takk. Hvað gerist í framhaldinu? Ja, bara. Ég styrir ekki bara einn bjór. Það fór svona dýrmæti tími að leita tunnunni. En resti gekk bara vel, heldur. Ef þú fagnaðir allt svakalega í lokin. Það verður að hafa hérna að vera ánægð, það eru vel gengur. Hinn liðin eru forvitnilega, sko. Ég held að það séu töffara, sko. Og hérna, þetta er alls ekki Þetta allan ekkert að fara að vera auðvöld, held ég, sko. Einn, tveir og alltaf. Hérðu, þú verður að reyna að klæði. Að byrja mjög vel hjá okkur. Og hérna, við vorum fyrsta liði, þannig við erum svona aðeins að finna upp taktikina að klæða okkur. Þú vorum fljóta því. Já, við vorum mjög fljóta því. Með hjálpsamur að klæða. Já. Eftir ágætis tíma hjá fyrstu tveimur liðunum var komið að Akureyringunum. Bláa tunnan fannst eftir rétt rúma mínútu og því sigurinn nánast í höfn, enda bara eftir að koma stuðvilónum og boltanum í tunnuna. Það frá! Þetta út í nervið. Þú komið aðeins og fyrir langt frá hér. Og síðan henda stígvélunum aftur á bak og sem gekk allt í lagi. Nei! Nei! Nú bara stígvélun. Nei! Nei! Og bótti hennar. Snúar tíu ringi. Já, átök. Einn, tveir, þrýr. Það líður yfir mig, sko. Og snúa. Hvaða strekk er þetta? Þetta. Koma, Freyja. Síðan skeist þú að körfuboltanum. Bara bíða, áttu, vanda sig. Ég sé þetta ekkert, sko. Anna. Fucking. Koma, aðeins nær. Anna, og bíddu, aðeins, bíddu aðeins. Nei!
Eftir 8 mínútur af því að snúa sér í hringi og reyna að hitta, var ljóst að akureyringarnir voru ekki að fara fagna sig. Áfram! En stundum í lífinum eina takmarkið einhverja að gefast ekki. Nú tekur það. Ekki. Jæja. Náru nefnir. Hvað það þarf að fyrir að æla hérna? Æ, ég búin. Já. Æri, já, bara þetta gekk fínt fram hann af og... Ætla bara að vona hindur til á sig líka. Já. Já, ég ætlaði kannski ekki orða það þannig en, já. Samt það sem ég var að hugsa. Ef við töpum þessara keppni þá er að körbóltum að kenna. Nei, jók. Þá erum við búið með þessa þraut sem gekk mjög misjaflega. Ég get sagt ykkur að það var mikill munur á efsta og neðsta sæti í þessari keppni. En í þriðja sæti, langt frá hinum, var pari frá Akureyri. Kjálpa. Sigurvegarinn í þessum leik hins vegar var pari frá Króknum. Búja. Eftir að þessi læti voru liðin hjá var búið að hita ansi vel upp í mannskapnum og því komin tími til að kæla þau aftur niður. Næsta þraut var nefnilega reypitók og ekki bara venjulegt reypitók, heldur reypitók yfir sundlaugin á Reykjum. Hér þurftu öll lið að keppa við hvort annað og varða hlutverk Akureyringana og Sauðkrækingana að byrja. Akureyringarnir enduð á toppnum með 2 sigra, Sauðkrækingarnir í öðru sæti með 1 sigur og spilafélagarnir frá Hólmavík ráku lestina með ekkert stig. Lokaþrautin á Reykjum var enn ein líkamlega áskorunin fyrir hópinn. Þar átti annar liðsmaðurinn að keyra hinn í hjólburum með fötu fulla vatni, snerta 8 grænar stikur á leiðinni, klára mínigólfbraut og snúa til baka með eins mikið vatni í fötunu og þau gætu. Hér var það tíminn sem skipti máli og fyrir hvert sentimetra vatni sem vantaði í fötuna við endalínuna bættist við 1 mínúta í refsitíma. Eru þið tilbúin? Já. Ja. 1, 2 og af stað. Það var algjörlega búin eftir þess að íþróttaleika þarna inni. En þá þurfti hann alltaf að hlaupa aðeins meira með hjólburur og fullvaxna konu í þeim. Liðin reyndu mismunandi leiðir til að fylla fötuna og voru það akureyringarnir sem töldu sig hafa fundið bestu leiðina til að fylla hana. Nei, þetta var djók hérna. Hjólburinn var mjög skemmtilega, við bara settum allt á lítið vatn í byrjun, sullast ekkert vatn niður. Já, mikið sveikt. Hjólburuþrautin var erfitt. Það var dálítið erfitt bæði náttúrulega að halda börunum í jafnvægi og þetta var náttúrulega dálítið þyngt þó að farmurinn væri kannski beint þungur og þurfti að bóður yfir þessu. Eftir að allir höfðu sett vatn í fötunar hófust hlaupin af alvöru því það þurfti að finna 8 grænar stikur og ná að snerta þær allar áður en vatninu var komið af upphafsreit. Mjög erfið þraut fyrir mig.
Ég held að Hörður fengi hjarta áfall, sko. Kera samt. Blessuðu hjólburur. Það líka erfitt að halda fötunni. Já. Þetta bara þess að hana. Já. Það sem var okkur eiginlega fallið hjólburuþrautinni, þá var þetta að finna grænu keiluna. Í grænu grasi og það sem allt grænt. Og við þurftum að fara ansi mikið fram og tilbaka og lengi að finna þær. Það fóðum við eftir eina. Og við vorum... Ég hljópa ekki hratt mér hjólburum, það verður bara að segja þess. Áta! Og hvað þá? Mími! Spennan reyndist gífurlegt því eftir mínigólfið voru Akureyrarparið og sauðkreklingarnir mjög jöfn fyrir endasprettin. Hólmararnir ráku hins vegar lestina. Hvað brautir þú eftir? Þetta ég. En þó svo að tíminn væri mikilvægur, þá var líka mikilvægt hversu mikið vatn var eftir í fötunni að loknu hlaupi. Og það munar í raun bara 40 sekúndum á bari númer 1 og 2 í þessari keppni. Ég ætla að byrja því að segja ykkur að með samtals 20,01 stig eru vinkonurnar í þriðasæti með ekkert stig. Þannig að þá það á milli ykkar tvekja. Þið voru þrælfljót en ekki með nægilega mikið vatni. Þið voru ekki jafn fljót en með nóg af vatni. Þannig að við þurftum að fara að mæla og það munaði. Þannig að við þurftum að draga 3 mínútur í burtu fyrir 3 cm sem vantaði upp á. Sem þýðir að það var parið frá króknum sem að sigraði þessa keppni. Yes! Það munaði 1 cm af vatni. Svona þetta. Þið hefði getað sett aðeins meira á vatni í. Það sokkar. En já, svona gekk þetta. Og þar með þá eru þið búin að taka forustuna í leiknum. Þið komnar í botnsætið og þið í sæti 2. Þannig að ég ætlast til þess að þið spýtið öll í lófana og sýna okkur spennandi keppni í framhaldinu. Ég var nú kannski ekki alveg í forminu eða undirbúin fyrir að hvorki líkamlega með andlega, en já, það slapp svona ótrúlega vel til. Það eru engu stórslys. En mér fannst þú standaði vel. Þannig enduðu þrautirnar á Reykjum í Hrútafirði og þó svo að þetta hefði tekið mikið á, þá var ljóst að allir höfðu endur upplifað sjöndabekkin. En þessu var ekki lokið. Fylgist með óvissuferð næsta fimmtudag þegar hópurinn keppir í fornum íslenskum þrautum að Grettisbóli á Laugabakka og þraut þar sem sumir upplifa sína erfiðustu andlegu þraut. En þá þarf að flytja kynningaræðu Hvammstanga fyrir aðila úr bæjarstjórn og ferðaþjónustunni í Húnaþingi vestra. Það var mjög stressandi.